Ua cas mas twb los txam li. Kho ntov ko tham ib qho qw ua tsi lam muaj lus a, thu lus a. Cas mas. Lawv sib tw ua nyiaj na, qhov no lawv sib tw caum txuj hlua tuaj txog saum no ces tau nyiaj na, lawv muab nyiaj 20 txheeb no, 20 txheeb nyiaj na, tso nyob kiag tim lub qhov ntoo ko. Lawv tso nyiaj no na. Ntawm lub qhov ntawd. Nyiaj no yuav tso sau lawm yuav muaj lus tawm nab ris lawm, nyiaj no yuav txog yuav na. Cas ob fub a. Tus xav yuav ntaus li os. Nyam ua mas ob txheeb ua mas lus li ntshai. 20 txheeb tuaj plag xwb mas hauv ko tuaj. 20 txheeb xwb tuaj plag xwb tsis kam tag. Tsuav tam yog koj mus los xwb mas. Khav mas khav 20 txheeb na. Yog hab ua mas yog hab muaj koob zog hab na. Yog. Lawv tsis muaj leej twg tau nyiaj li, txheej nyiaj ces nyob kiag tim qhov ntoo no lauj, nyob kiag tim qhov ntoo no lauj.